Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы еиҿнакаауа аус акраҵанакуеит ҳџьынџьуаа Аԥсныҟа раагара аус аҿы. Убри азоуп атәыла анапхгара ари азҵаара азҿлымҳара ҷыда азарҭо. Абар Беслан Андреи-иԥа ибзиаӡаны дыжәдыруеит. Аԥсны аҳәынҭқарраҿ ирацәаӡаны џьабаа ибахьеит, еиуеиԥшым амаҵурақәа ныҟәигахьеит, Гәдоуҭа араион ахадараҿ дыҟан, Аԥсны аҵара министр аиҳабыс аус иухьан, иахьагьы Гагра араион аҿы аус мҩаԥигоит. Беслан Андреи-иԥа инапы ианырҵаз аусқәа рҿы аҵахара шыҟаимҵо агәра ганы ҳаҟоуп, абра аколлектив еидгылоу зегьы даара аус ӷәӷәақәа шәаԥхьа ишьҭоуп. Исҳәар сҭахуп, Вадим Ҳаразиа изыҳәан иҭабуп даараӡа, хышықәса рыҩныҵҟала иҟаиҵаз аус рацәоуп. Гәыкала, ԥсыла дазнеиуан иус. Иахьагьы, ишыжәдыруа еиԥш, аҳәынҭқарра ахада усҟан инапы ациҩит Вадим Ҳаразиа Аԥсны аҳәынҭқарра хаҭарнакс Ҭырқәтәылаҟа ишьҭра азыҳәан. Аилак уаанӡатәи анапхгаҩы Вадим Ҳаразиа изгәеиҭеит, политикала ауаа еилымхкәа аколлектив зегьы аус шеицыруаз. Иҭабуп ҳәа ахиҳәааит атәыла анапхгара ирҭаз агәрагара ҿыц азы. Беслан Андреи-иԥа ишәыдысныҳәалар сҭахуп. Ҳәара аҭахума, ари ҭакԥхықәра змоу усуп. Сганахьала исылшаз ахәыҷы исыдырҵаз, иахьынӡалшоз, нас акәашара шәара иашәҭеит. Беслан Дбар иҳәеит анапхгараҭараҿы имоу аԥышәа имаҵура ҿыц аҟны ихы шаирхәо атәы. Ҳџьынџьуаа иԥсаҟьаны адунеи иалаԥсоу рҭоурыхтә ҳәынҭқарра, рҭоурыхтә дгьыл ашҟа рырхынҳәра, хымԥада, ари милаҭтә идеианы иаҳзыҟоуп ҳәа агәаанагара сымоуп. Избанзар, аԥсуа жәаԥҟа иаҳәоит абас: амалқәа иҟоу малс иреиҳауп ауаҩы дахьыҟазаалакгьы. Ҳџьынџьуаҩы дышаԥсыуоу уи закәанла иҳадҳкылеит, иаҳдыруп. Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы анапхгаҩы убасгьы далацәажәеит аԥсуаа рџьынџь ахь раагаразы иҟаҵатәуп ҳәа ииԥхьаӡо азҵаарақәа ртәы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.